एक महल जिसने इतिहास को जिया है और एक सपना जो भविष्य को आकार देगा। कैसे इतिहास और आधुनिकता का अद्भुत संगम बनने जा रहा है ताज पुष्पवंत palace hotel. Norok jotono sai manna, Tripura o Home Minister Amit Shah phaimani 4 tarik bai 5 tarik o salnwini bagwi phaimani. Bo Tripura o tamo bagwi phaikha hwnkha khe, kaisa Pushpabanta Palace, abono tabuk Hotel and Taj wngwi wngnani bagwi thangwi tongo. Aboni bagwi bo inaugurate khaina bagwi phaikha, tei specially aro chini ha bubagrano bo nukjakkha manpili. Tei bubagrano bong invite khaima bagwino bubagra bo aro thangkhana hinwi joto lukurok kha khai tongo. Bubagrani gana achukjak Chief Minister Doctor Professor Manik Saha, tei yango tongo chini Home Minister Amit Saha, tei bini gana o achukjak tongo Minister Ratan Lal Nath, tei borokno belaino hambai ma rwo, tamo hinkhe chini ha bubagrano borok invite khaikha, tei borokni logi tonwi chini ha bubagrano borok mwtairok rwrikha, aboni bagwi belaino hambai ma rwo borokno. Tei o kisa manpili nukjagwi tongmani tak social media o viral wngwi tongo manpili. एक महल जिसने इतिहास को जिया है और एक सपना जो भविष्य को आकार देगा। तो आइए देखते हैं कैसे इतिहास और आधुनिकता का अद्भुत संगम बनने जा रहा है ताज पुष्पवंत पैलेस होटल। कृपया स्क्रीन की ओर अपनी दृष्टि दौड़ाएं।